Саламатсыңбы Айдеме, сені көріп жатқаныңызға өте қуаныштымыз. Саға сұрау, ұшыл мобильді кинофестиваль бойынша өзіңіздің ой-пікіріңді айта кетсек. Саламатсыздар бы, мен да сіздер көріп жатқаным абдан қуаныштымын. Ал мен мобильді кинофестиваль жөнінде өз ойымды айта тұрған болсам, мен ойымша бұл қыздарды дағы да өздерінің құқықтарын үйренуге жана мемлекетіміздегі дегелі региондардағы қыздардың өз құқықтарын үйренуге чоң түрткі берген, чоң демілге деп есептеймін. Чоң рахмат.